Bonsoir à tous et bienvenue sur D8 dans Voyage au bout de la nuit. Je suis heureuse, comme à chaque fois, de vous retrouver, d'être sur ce canapé, voilà, et de vous lire des belles choses. Surtout, ce soir, je poursuis de vous lire Alcool de Guillaume Apollinaire, qui est un recueil de poèmes. Et c'est aussi suivi d'un autre recueil qui s'appelle Le Bestiaire. Je vais sûrement vous lire aussi quelques poèmes de ce recueil-là. Vous pouvez réagir sur Facebook et sur Twitter avec le hashtag VBN. Les sapins. Les sapins en bonnet pointu, de longues robes revêtues, comme des astrologues, saluent leurs frères abattus. Les bateaux qui sur le Rhin voguent. Dans les 7 arts endoctrinés par les vieux sapins leurs aînés, qui sont de grands poètes, ils ne savent prédestiner à briller plus que des planètes. À briller doucement changés en étoiles et enneigés, au Noël bienheureuse, fête des sapins ensongés, aux longues branches langoureuses. Les sapins, beaux musiciens, chantent des Noëls anciens, au vent des soirs d'automne, ou bien graves magiciens, encantent le ciel quand il tonne. Des rangées de blancs chérubins remplacent l'hiver les sapins et balancent leurs ailes. L'été, ce sont de grands rabbins, ou bien de vieilles demoiselles. Sapins médecins divagants, ils vont offrant leurs blonds onguents. Quand la montagne accouche, de temps en temps sous l'ouragan, un vieux sapin geint et se couche. Les femmes. Dans la maison du vigneron, les femmes cousent. L'Enchen remplit le poêle et met l'eau du café. Dessus, le chat s'étire après s'être chauffé. Gertrude et son voisin, Martin, enfin s'épousent. Le rossignol aveugle essaya de chanter, mais l'effraie ululant, il trembla dans sa cage. Ce cyprès là-bas a l'air du pape en voyage. Sous la neige, le facteur vient de s'arrêter pour causer avec le nouveau maître d'école. Cet hiver est très froid, le vin sera très bon. Le sacristain sourd et boiteux est moribond. La fille du vieux bourgmestre brode une étole. Pour la fête du curé, la forêt là-bas, grâce au vent, chantait à voix grave du grand orgue. Le songe Ertraume survint avec sa sœur Frosorge. Katie, tu n'as pas bien raccommodé ses bas. Apporte le café, le beurre et les tartines, la marmelade, le sein doux, un pot de lait. Encore un peu de café, Lenchen, s'il te plaît. On dirait que le vent dit des phrases latines. Encore un peu de café, Lenchen, s'il te plaît. Lotte, es-tu triste, ô petit cœur? Je crois qu'elle aime. Dieu garde, pour ma part, je n'aime que moi-même. Chut, à présent, grand-mère dit son chapelet. Il me faut du sucre candi, Lénie, je tousse. Pierre mène son furet chasser les lapins. Le vent faisait danser en rond tous les sapins. Lotte, l'amour rend triste. Ils, la vie est douce. La nuit tombait, les vignobles, aux ceps tordus, devenaient dans l'obscurité des ossuaires. En neige et repliés gisaient là des suaires, et des chiens aboyaient aux passants morfondus. Il est mort écouté, la cloche de l'église sonnait tout doucement la mort du sacristain. Lise, il faut attiser le poêle qui s'éteint. Les femmes se signaient dans la nuit indécise. Cygne. Je suis soumis au chef du cygne de l'automne. Partant, j'aime les fruits, je déteste les fleurs. Je regrette chacun des baisers que je donne, tel un noyer gaulé dit au vent ses douleurs. Mon automne éternel, ô ma saison mentale, les mains des amantes d'antan jonchent ton sol. Une épouse me suit, c'est mon ombre fatale. Les colombes ce soir prennent leur dernier envol. Un soir, un aigle descendit de ce ciel blanc d'archange. Et vous soutenez-moi, laisserez-vous trembler longtemps toutes ces lampes, priez, priez pour moi. La ville est métallique et c'est la seule étoile, noyée dans tes yeux bleus,
quand les tramways roulaient, jaillissaient des feux pâles sur des oiseaux galeux. Et tout ce qui tremblait dans tes yeux, de mes songes, qu'un seul homme buvait, sous les feux de gaz roux comme la fosse oronge, ô vêtu ton bras se lovait. Voici, l'histrion tire la langue aux attentives, un fantôme s'est suicidé, l'apôtre au figuier pend et lentement salive, jouons donc cet amour au dé. Des cloches au son clair annonçaient ta naissance, vois, les chemins sont fleuris et les palmes s'avancent vers toi. La dame. Toc toc, il a fermé sa porte, les lys du jardin sont flétris. Quel est donc ce mort qu'on emporte? Tu viens de toquer à sa porte, elle trotte, trotte la petite souris. C'est mignon. Les fiançailles. Le printemps laisse errer les fiancés par jure et laisse feuilloler longtemps les plumes bleues que secoue le cyprès où niche l'oiseau bleu. Une madone à l'aube a pris les églantines, elle viendra demain cueillir les giroflées pour mettre au nid des colombes qu'elle destine aux pigeons qui ce soir semblaient le paraclet. Au petit bois de citronnier s'en amourèrent, d'amour que nous aimons les dernières venues, les villages lointains sont comme leurs paupières, et parmi les citrons, leurs cœurs sont suspendus. Mes amis m'ont enfin avoué leur mépris. Je buvais à plein verre les étoiles. Un ange a exterminé pendant que je dormais les agneaux, les pasteurs des tristes bergeries, de faux centurions emportaient le vinaigre, et les gueux, mal blessés par les purges dansaient, étoiles de l'éveil, je n'en connais aucune. Les becs de gaz pissaient leurs flammes au clair de lune. Des croque-morts avec des bocs teintaient des glas. À la clarté des bougies tombaient vaille que vaille des faux cols sur des flots de jupes mal brossées. Des accouchés masqués fêtaient leur relevailles. La ville cette nuit semblait un archipel. Des femmes demandaient l'amour et la du lit. Et sombre fleuve, je me rappelle, les ombres qui passaient n'étaient jamais jolies. Je n'ai plus même pitié de moi et ne puis exprimer mon tourment de silence. Tous les mots que j'avais à dire se sont changés en étoiles. Un icare tente de s'élever jusqu'à chacun de mes yeux et porteur de soleil, je brûle au centre de deux nébuleuses. Qu'ai-je fait aux bêtes théologales de l'intelligence? Jadis, les morts sont revenus pour m'adorer. J'espérais la fin du monde. Mais la mienne arrive en sifflant comme un ouragan. J'ai eu le courage de regarder en arrière. Les cadavres de mes jours marquent ma route et je les pleure. Les uns pourrissent dans les églises italiennes ou bien dans de petits bois de citronniers qui fleurissent et fructifient en même temps et en toute saison. D'autres jours ont pleuré avant de mourir dans des tavernes, où d'ardents bouquets rouaient aux yeux d'une mulâtresse qui inventait la poésie et les roses de l'électricité s'ouvrent encore dans le jardin de ma mémoire. Pardonnez-moi mon ignorance, pardonnez-moi de ne plus connaître l'ancien jeu des vers. Je ne sais plus rien et j'aime uniquement les fleurs, à mes yeux redeviennent des flammes, je médite divinement et je souris des êtres que je n'ai pas créés. Mais si le temps venait où l'ombre enfin solide se multipliait en réalisant la diversité formelle de mon amour, j'admirerais mon ouvrage. Alors maintenant, je voudrais passer donc à l'autre recueil qui suit, qui s'appelle Le bestiaire ou cortège d'Orphée. Ce sont des poèmes très courts. Orphée. Admirez le pouvoir insigne et la noblesse de la ligne. Elle est la voix que la lumière fit entendre et dont parle Hermès Trismégiste en son Pimandre. La tortue. Du trace magique, ô délire, mes doigts sûrs font sonner la lyre. Les animaux passent au son de ma tortue
de mes chansons. Le cheval. Mes durs rêves formels sauront te chevaucher. Mon destin au char d'or sera ton beau cocher, qui pour règne teindra, tendu à frénésie, mes vers les parangons de toute poésie. La chèvre du Tibet. Les poils de cette chèvre, et même ceux d'or pour qui prit tant de peine, Jason ne valent rien au prix des cheveux dont je suis épris. Le serpent. Tu t'acharnes sur la beauté, et quelles femmes ont été victimes de ta cruauté? Ève, Eurydice, Cléopâtre, j'en connais encore 3 ou 4. Le chat. Je souhaite dans ma maison une femme ayant sa raison, un chat passant parmi les livres, des amis en toute saison, sans lesquels je ne peux pas vivre. Le lion. Ô lion, malheureuse image des rois chus lamentablement, tu ne n'y es maintenant qu'en cage à Hambourg, chez les Allemands. Le lièvre. Ne sois pas lascif et peureux comme le lièvre et l'amoureux, mais que toujours ton cerveau soit la hase pleine qui conçoit. Le lapin. Je connais un autre qu'au-nain, que tout vivant je voudrais prendre. Sa garenne est parmi le thym des vallons du pays de Tendre. Le dromadaire. Avec ses 4 dromadaires, Don Pedro d'Alfaruebera courut le monde et l'admira. Il fit ce que je voudrais faire si j'avais 4 dromadaires. La souris. Belle journée, souris du temps, vous rongez peu à peu ma vie. Dieu, je vais avoir 28 ans et mal vécu, à mon avis. L'éléphant. Comme un éléphant son ivoire, j'ai en bouche un bien précieux, pourpre mort. J'achète ma gloire au prix des mots mélodieux. Orphée. Regardez cette troupe infecte, aux 1000 pattes, aux 100 yeux. Rotifères, cirons, insectes et microbes plus merveilleux que les 7 merveilles du monde et le palais de Rosemonde. La chenille. Le travail mène à la richesse. Pauvres poètes, travaillons. La chenille, en peinant sans cesse, devient le riche papillon. La mouche. Nos mouches savent des chansons que leur apprirent en Norvège les mouches ganiques qui sont les divinités de la neige. La puce. Puce, amie, amante même, qu'ils sont cruels ceux qui nous aiment. Tout notre sang coule pour eux, les bien-aimés sont malheureux. La sauterelle. Voici la fine sauterelle, la nourriture de Saint-Jean. Puisse mes vers être comme elle, le régal des meilleurs gens. Orphée, que ton cœur soit l'appât et le ciel, la piscine. Car, pêcheur, quel poisson d'eau douce ou bien marine égale-t-il et par la forme et la saveur? Ce beau poisson divin qu'est Jésus, mon sauveur. Le dauphin. Dauphin, vous jouez dans la mer, mais le flot est toujours amer. Parfois ma joie éclate-t-elle, la vie est encore cruelle. Le poulpe. Jetant son ancre vers les cieux, suçant le sang de ceux qu'il aime, et le trouvant délicieux, ce monstre inhumain, c'est moi-même. La méduse. Méduse, malheureuse tête, aux chevelures violettes, vous vous plaisez dans les tempêtes, et je m'y plais comme vous faites. L'écrevisse. Incertitude, ô mes délices, vous et moi, nous nous en allons comme s'en vont les écrevisses, à reculons, à reculons. La carpe.
dans nos viviers, dans vos étangs, carpes, que vous vivez longtemps. Est-ce que la mort vous oublie? Poisson de la mélancolie. C'est joli. Orphée. La femelle de l'alcyon, l'amour, les volantes sirènes savent de mortelles chansons dangereuses et inhumaines. Noyez pas ces oiseaux maudits, mais les anges du paradis. Les sirènes. Sachez-je d'où provient, sirène, votre ennui? Quand vous vous lamentez au large dans la nuit, mère, je suis comme toi, plein de voix machinées, et mes vaisseaux chantants se nomment les années. La colombe. Colombe, l'amour et l'esprit qui engendrate Jésus-Christ, comme vous, j'aime une Marie, qu'avec elle je me marie. Le paon. En faisant la roue, cet oiseau dont le penage traîne à terre apparaît encore plus beau, mais se découvre le derrière. Le hibou. Mon pauvre cœur est un hibou qu'on cloue, qu'on décloue, qu'on recloue. De sang, d'ardeur, il est à bout. Tous ceux qui m'aiment, je les loue. Ibis. Oui, j'irai dans l'ombre terreuse, ô mort certaine, ainsi soit-il. Latin mortel, parole affreuse, ibis, oiseau des bords du Nil. Le bœuf. Ce chérubin dit la louange du paradis où près des anges, nous revivrons, mes chers amis, quand le bon Dieu l'aura permis. Alors là, c'est tout pour le bestiaire. Je vais vous relire un autre poème donc d'Alcool de Guillaume Apollinaire. Très rigolo ce bestiaire. Clair de lune. Lune, mélifluente aux lèvres des déments, les vergers et les bourgs cette nuit sont gourmands. Les astres, assez bien figurent les abeilles de ce miel lumineux qui dégoûte des treilles. Car voici que tout doux est leur tombant du ciel, chaque rayon de lune est un rayon de miel. Or caché, je conçois la très douce aventure. J'ai peur du dard de feu de cette abeille Arcture qui posa dans mes mains des rayons décevants et prit son miel lunaire à la rose des vents. « 1909. La dame avait une robe en ottoman violine et sa tunique brodée d'or était composée de 2 panneaux s'attachant sur l'épaule. Les yeux dansant comme des anges, elle riait, elle riait. Elle avait un visage aux couleurs de France, les yeux bleus, les dents blanches et les lèvres très rouges. Elle avait un visage aux couleurs de France. Elle était décolletée en rond et coiffée à la récamier avec de beaux bras nus. N'entendra-t-on jamais sonner minuit? La dame en robe d'ottoman violine et en tunique brodée d'or, décolletée en rond, promenait ses boucles, son bandeau d'or, et traînait ses petits souliers à boucles. Elle était si belle que tu n'aurais pas osé l'aimer. J'aimais les femmes atroces dans les quartiers énormes où naissaient chaque jour quelques êtres nouveaux. Le fer était leur sang, la flamme leur cerveau. J'aimais le peuple habile des machines. Le luxe et la beauté ne sont que son écume. Cette femme était si belle qu'elle me faisait peur. Et voilà, je crois qu'on va s'arrêter là avec Guillaume Apollinaire et ses sublimes poèmes. Voilà, j'espère que ça vous a plu, comme à chaque fois. Et je vous dis à très bientôt. Je reviendrai vous dire autre chose. Je vous embrasse très fort. Je vous souhaite une très belle nuit. Et vous pouvez réagir sur Facebook et sur Twitter avec le hashtag VBN. À bientôt.